So for today, ang gagawin natin is we will try to set the distinction between the three big concepts no, that we that we have started discussing yesterday. Sabi natin kahapon, uh, society uh, primarily is made up of these three big concepts no, three big elements namely culture, society and politics. And we describe the three as interrelated. Angay naman Ika-qualify natin that yes, no, culture, politics, and society are interrelated concepts, but just the same, they are as well distinct concepts. So, titingnan natin, no, paano, uh, how distinct ba yung tinatawag nating culture with society and society with politics? And what are those things no, that can be found in culture and the rest of the two? No? Okay, for that, let me share Okay, let me share to you uh, a chart. I mean, before we proceed, how is the issue of uh, diversity uh, related sa study natin of uh, society, culture, and politics? Sabi natin, diba, we, we pointed out that the characteristic of humans and societies as themselves diverse, is rin to sa biggest challenge. Uh, while it is uh, a strength, no, being diverse and different, we also pointed out na uh, isa rin to sa big challenge no? or problems or uh, or factor that may cause problems in society. Ano yung mga sabi natin problems that, that may emanate from this problem of uh, difference or diversity? Baka maputi ka yung katabi mo, yung maitim, no? Uh, racism. Okay, sometimes we tend to proceed, no? Discrimination. And among many nga yung racism. Minsan naman mataba, mataba yung kaklase mo. Minsan we end up uh, bullying. The same tendency is actually very much present, no? And happening And din, uh, not only in, foreign countries. Diba, sabi natin tayo mga Pilipino, galit na galit tayo sa mga racist, eh, di ba? But the truth is that there are all as well times no, in kahit galit tayo sa mga practices na ng racism, we end up practicing the same. Okay? Do we agree on that? Okay? So dapat we should be aware. No? Okay, sige, let me continue. Let me share to you yung screen natin. Ito, no? Uh, I try to make a chart. No? Uh, to aid us in distinguishing yung tatlong concepts, no? Culture, society, and politics. So, we start with the question of ano ba sila, no? What is it about? Okay, pero simple lang naman. When we say culture, we are actually referring to those set of ideas, okay? Beliefs, practices, values, religions traditions, no? Lahat ng nasa utak natin, no? They form part of what we call culture. Okay? Halimbawa, yung knowledge, di ba? Whatever knowledge, uh, skills that we have, again, no? They form part of what we call culture. So, what is culture? Culture is a complex web of knowledge and ideas. Okay? Where do they rest? They rest in our minds. No? Sa isip natin. Okay? So, what, uh, what guides us, no? In our relationship, kapunta naman tayo dito sa society, no? Okay, sometimes we, we describe things as social, cultural, and political, no? question is when do we say that a thing is social number 1 if we are referring to the type of relationship no? uh, that that transpire no? between or among people in society okay so when we see, when we speak of society no Uh, of it being social in nature, we are actually referring to actual, no? Actual uh, interaction and uh, applic uh, ano no? uh, application of various ways on how we relate to each other. Okay, social. Uh, okay, in here, we, we look at different groups as well, no? Of, of people that make up society. Okay, tinitingnan natin, for example, relationship no between rich and poor no in a given society. How do they relate? Okay, what kind of behavior are exhibited by each of these groups? What guides our behavior as we interact, as we relate? Uh, Unang-una yung culture. You get the point? You see how they are connected? eto yung uh, this is these are the set of ideas and beliefs that we have in our minds now when we go about interacting and relating to other people in in society our actions and behavior are very much influenced or guided by our culture okay so ganun ang connection nila no Culture are ideas but when you try to put it into action, from cultural, it becomes social. Okay, mamaya we will try to illustrate, no? Uh, by way of giving concrete examples, paano nangyari ito, no? How culture influence uh, behavior, no? Yung mga social behaviors and how how behaviors also uh, influence the man, yung tinatawag nating culture. So we're clear with the two, culture and society. Clear tayo pag sinabi natin, ah, itong item na to, this is something cultural. This one is something social. Okay, are we clear with that? So ganoon, ha. When you refer to a thing as social, You are looking uh, into how, no, how, for example, humans and groups, no? uh, social groups relate to one another. Okay. In, in in society, we also talk of statuses. Okay. When we relate, when we relate to one person to another. notice that uh, each individual or groups may kanya-kanya tayong tinatawag na status. And different status necessitate different manner then no of how uh, how how are we to relate? For example, kung parent ka, di diba? And you are relating to you are interacting with your child. O may mga conventions, di ba? paano ba dapat na yung nature of interaction and relationship of a parent to his or her child. We look at behaviors. How should people be behaving? Now, punta tayo sa third one, third item, politics. Ano ba understanding natin when, we, when we say politics? Pag sinabi bang politics, pang mga politiko lang ba to? Hindi po, sir. Because um politics po it includes the laws or rules na na papatupad po to limit the actions that the society can make. Okay, tama yon. No? What do we look into politics? Number one yung mga rules, systems of governance, exercise of power, and inquiry on how power and influence are produced or gained. Another thing, tinitingnan din natin just how rights and obligations are distributed no, in society. And pag sinabi natin rules, of course, uh, it is not only the government or politicians that set the rules. Okay? Hindi mo kinakailangan maging politician for you to be able to set rules. Okay? Di ba sabi natin, There are two types of society. Merong tinatawag tayong macro society. For example, Philippines. Diba? Philippine society, it's a macro society. Okay? Paano ang form of governance? Merong tayong legally established government and legally selected officials. But that is at a macro level reality is, aside from macro society, meron din tayong mga micro society. And this micro society can be uh, composed no? of, of less, no? less number of people. Family, di ba? When you try to check on family, family itself is a society. What kind of society? Micro society. Now, question is, Meron bang exercise of power and influence within the family. One thing sure about politics kasi is there is always the exercise of power and influence. So kahit na dalawang tao lang kayo, no. There is always the exercise of power of influence and influence of one over the other. Get it? a situation wherein there is presence of different individuals, different groups, expect that there would always be the so-called exercise of politics. Diba? Kahit mag-asawa kayo, no? Diba? Kahit sa mga family, mag-asawa. It's either na ang dominant ay yung yung father o kaya naman ang dominant ay yung mother. Get it? Baka kahit magkakapatid kayo, di ba? I don't know if you will agree with this, no? There are even instances within among siblings uh, in which minsan mas record mas may mas may ano no? Minsan may mas recognition yung other sibling compared to the to the rest na minsan depende sa natapos minsan naman depende sa yaman okay sometimes this happens no? okay no so that that set the distinction between the three okay culture set of ideas and beliefs while society naman we are talking of interaction no manifest behavior of different individuals and groups While in politics, we were talking of power relationship. Okay? Halimbawa, merong isang event. Always in a, in a particular event, there would always be exercise of influence. Merong susunod, merong magpapasunod. So there is there is politics. Halimbawa, yun nga lang nanon nanonood tayo ng mga vlog sa SOCMED. Eh iba sa YouTube, for example, See, who is exercising power, uh, power and influence there, hmm? in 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 social media, for example, the uh, YouTube. In the case of a blog, for example, who is exercising influence? Yung blogger. Okay, yung blogger, di ba? Depende sa quality ng vlog niya. Yung vlog niya has the power to exert influence. Di ba? over the minds of its viewers. Okay, in that case, sino ang influencer yung, yung vlogger, no? And who were that group of people being influenced? Yung mga viewers. So, ganun, no? Kahit nga sa ligawan, eh, there is exercise of influence and power, Okay. Eh who has more power no in courtship yung the one courting or the one being courted Same po sir yung nililigawan Okay, di ba? Okay, ganon, di diba? uh, one specific situation, courtship. O, kadalasan pala, no? Kadalasan ang influential and more powerful. Of course, yung nililigawan. Kaya yung mga Nanliligaw, what happened? They try to what? Nanliligaw ka, what, you, what do you try to do? ah uh, kunin pa yung love. Ay, yung... Hmm? <laughs> yeah. <laughs> ah, sige, ano yung mga strategy mo? Ah? If, if you get the point, parang dito, we're only citing one situation, no? Wherein, ah... Uh, In its simplest, no, influence and power is exercise. Sa loob ng family, di ba? You are deciding for what course to take in college. Does uh, it happen na uh, that influence is exerted? Yes po, sir. For example, if yung family mo po is family of doctors, yung iba po na influence po sa gusto rin po nila kumuha ng course related sa medicine pa. Okay, no? Okay, very, very true, di ba? Minsan, if you're a family of engineers, for example, there is that pressure, no? For, for you to pursue the same line. Iba-iba, no? Iba -iba, no? Uh, yung influencer natin, maybe our parents, it can be other people, no? Or something that we have read or watched kahit nga sa magkakabarkada eh, no? You notice minsan kahit na pare-pareho kayong babae, you would notice na among you, no? Pare-pareho kayong women, there is one dominant, no? There are one or a few among the group that would prove more dominant than the others. Anong tawag natin doon sa psychology? Yung pinakamost dominant. No? Kumbaga, ito, pare-pareho kayong female. There are these few, na the very dominant. Pag nagsalita, talagang very forceful, very, very powerful. Anong tawag natin doon in psychology? Okay, we refer to them as the queens. No? Lalo tayo tinatawag na sa psychology na queens. And usually, itong mga queens, ito yung mga great influencer pag nagsalita, talagang pinakikinggan nung the rest of the squad. Ganon din sa mga lalaki, di ba? Uh, sa lalaki naman, yung most dominant male, meron tayong tinatawag na alpha male. Very dominant ang character trait. Okay? And being so dominant, meron siyang uh, capability to lead. So sa isang situation, there can be one situation, but there can be different elements no, that may be present in one situation. There can be the element of culture, the element of sociology no, or psychology as people interact. And the third one, the element of power or influence. How people relate based on Uh, stature of power okay pag presidente ka nagsalita ka dun sa ordinaryong tao iba yung salita mo iba rin yung manner by which your your words are received o, minsan yung it's, status that we have defines no the nature of power relations that we will have With other people. Minsan, iba rin. Pag lalaki ka or babae ka. O kaya naman, bisexual ka. Or third sex pala. No? So iba-iba. No? Okay? Clear tayo doon? That is how the three are distinct. So tingnan naman natin ngayon just how the three are interconnected. Okay? Let's start with culture. Uh, sabi natin, ano, uh, what, what, what have we given as an example of identity that is very much uh, observable among Filipinos? When we go about relating to guests, visitors, ano yung nakatatak sa utak natin? Tingin ko po yung hospitality natin. Okay. Diba? Tatak na ng Pilipino 'to, 'di ba? Each each and every Filipino ang cultural orientation natin is being hospitable to friends. Okay? And being so, when we go about interacting with guests, visitors, anong ginagawa natin? How do we behave? Mm, siguro po sir, ano, pag may visitor po, man, parang kumiyari tayo hinip po ako, Hmm. Tapos, kumiyari mabayad. <laughs> no. Pero pag-alis po nila, ay, ayun. Yan. Yeah, basta, parang, basta hindi lang po nakakaya yung attitude ko sa harap ng mga bisita. Okay, we, we tend to, ano, no? We try to exhibit good behavior. If not good, the best, no? Best behavior, di ba? Pag may bisita, medyo behave. Lalo na sa mga children, for example. Halimbawa, pagka yung bisita natin dumating at kumakain tayo, no? Naabutan tayo ng bisita natin na kumakain. Ano yung automatic automatic required sa atin? I-invite po si Jerry kumain. <laughs> okay, di ba? atin, it's ang polite behavior is kahit pabalat bunga lang, di ba? Kahit hindi totoo. You see to it that you invite. Kain tayo. And What causes Filipinos to behave that way? Kasi nga we have that uh, culture no. Uh, Tingin natin pagbisita dapat pinapakitaan ng maayos or even the best. 'Di ba? Minsan eh ko kung if you have experienced this one, minsan pag may bisita lahat ng mga bago tsaka mga gandang gamit do'n inilalabas. No? Pinakabagong mga pinggan doon inilalabas. nilalabas no pero under ordinary days na kayo kayo lang kung ano lang yun nandiyan no? pag may bisita biglang maglilinis ng bahay di ba Yeah, <laughs> deep, no? So we are very hospitable uh, when it comes to relating with others. Pero sa Pilipino, kasi ikaw, anong pakaramdam mo pag ginawa sa iyo? So, you are a Filipino, sabi uh, siya, sige, diyan ka lang muna. Kumakain pa kami. Then after nila kumain, iaalokin ka nung tira nila. What would be the feeling? Siguro po parang hindi po siya welcome dun sa environment na yun. Okay, no? Baka, baka sumagot pa, magalit yung alok, yung, yung Filipino pag inalok mo nung gano'n, di ba? So baka sabihin siya, tira. Di ba? But there are cultures na gano'n, no? Bawa sa atin, no? Actually, mga Americans, they are welcoming and friendly din naman, no? But what is different in the culture of uh, Westerns when it comes to visitations no, of friends? Pwede ka bang basta na lang sumulpot dun sa bahay tapos tara, no? Hello? Uh, acceptable ba yon? Pagka uh, Merong isang surprise visit to. Let's say a long time friend. Sinorpresa tayo. Ano yung uh, ano yung reception and feeling natin? Um, pag yung surprise visit po, uh, based on sa experience ko po, pag like bumisita ng hindi alam nung mm. bibisitahin mo, parang sila pa po yung mahihiya na, ah, di kami nakahanda, o mm, lang, siya. mag tapos, Tapos very excited yeah. din naman, di ba? Ah, uh, po. Tapos okay. yun po. Maghahanda po sila sandali. Tapos kahit simple lang po. Oh, ganun tayo, di ba? Parang na welcome po. Iya yeah, pa tayo, di ba? Naku, hindi ka pinakapaghanda. Pero sabi nila, in most most uh, fabulous daw in the West, pag ikaw bibisita ka, dapat uh, you would inform them in advance. No? Huh? they uh, parang ano parang a big a big no sa kanila yung pupunta ka sa bahay nila no without advance notice bakit bakit a big no sa kanila kasi yan, ang, ang, interpretation nila ron is minsan ang interpretation nila is you are invading yung kanilang privacy you get the point ang equivalent ng parang invasion of privacy nila that you come to their place without them being notified in advance. So mag rin, di ba? Iba rin yung culture ng Westerns and Asians when it comes to reception no? of uh, other people. Sa atin, okay nga lang kahit na yung kaibigan, di ba? What, what is the treatment? Kahit kaibigan ka lang. Minsan, ano yung treatment sa'yo nung family nung kaibigan mo. Ang treatment ba sa'yo, you are being treated as ibang tao? Sir, parang, ano, Para alak na rin po nila, sir. Yeah, parang gano'n, di ba? Bisa nang tingin ng mga parents sa mga kaibigan o anak nila, extension ng family. But in most countries and societies in the West, iba eh, no? Ayaw pa mag friend kayo. Hindi pwedeng basta-basta ka dadalaw or matutulog dun sa bahay nila. Sa atin welcome, di ba? na. Again, again now, uh, anyway, let's just let's let's try to continue, no? Uh, sabi natin na uh, dahil ganun nakatatak sa no, sa psyche of Filipinos, that's why when we go about interacting, no, with friends, non-family members, visitors, Ganun na lang tayo, ka-warm. So you get the connection. This is one situation, visit. Pero you, you see the element of culture and sociology. Yung element ng behavior. Now, pag tinignan natin, asan yung politics naman dito? Sino ang focus ng situation? ba ang focus ng situation yung visitor. Napaka-influential ng presence ng visitor to the point that the whole members of the family will do its best to sort of satisfy yung visitor. O nakita niyo yung connection sa tatlo? There is politics, there is element of sociology, nandun din present yung element of what we call culture.